Tigi ŋa la danŋa. Tunka kebe an ga na a tiga moxo moxo, Alla nta tigana nan jofe a tiganden xenpan. Tunka kebe a ga do taga, o nta sigira su a danŋa. Alla a do taga, sigira su nta adamarenmen ga ya danŋa. Na tugu ti Alla do taga nanti o ni botowa, mais su su ga na kefi jinna do hadama. Soluku do sokuku, a do gidi ku su ga na kefi o ga Alla bata. An nta fofo kapa Alla tunka ŋo. A ga na liŋo dan xawo sun kefi o na Alla kuta, jinna do hadama be sondo mun xotongeni, a do gidun do yittun do tege foni kusu. O ga na wuyi nan kira Alla kutana, an nta fofo baka Alla tunka ŋo. O ga gollu ku beni deberna do ga betiyu ku beni deberna do ga dagana liyu ku do renamba ku beni suyi duna. O nta fofo sigira suyi Alla danŋa, o ga fofo deberno deberni katto yimme, o na deberno yimme a danŋa. An ga na fofo deberi, an na su muruno, an na su rono ɲimme kande ɲa noxo ŋa. Me ɲi ŋa na ɲa kota mbey, i nan kande mbagandi, i na ko an ga na ro balance kamma yi. Gelli an ga na tuxa nanti me ɲi ke, an ken dambe ŋa hadan xile ŋa, ala an ŋa chappene me ɲi ke. Be an da chance kita. An na ke moxon ko ŋen xa danŋa, peut-être que nati maxa moxon kin ke danŋa, parce que nke ken ke ncoxunten ŋa nanti échappatoire nta no ŋa, sere lanta kisini ken kota ŋa. Na tugu ti a ga na ɲi sere ga n kata kisini ken kota ŋa, ŋa numu kaŋa tunka ke bere me ŋa na ŋa ken tunka, ga misanta tale layidu ŋa, nta tala layidu ke, a me ɲi tale ɲumi layidu ke. An ga na fo kita wo kita, an ga na fo kita duna yi moxo wo moxo, an ga na fankan kita moxo wo moxo, an na bure ŋa na gobo, an komo yigo ŋa na gobo, an pofo sanga konŋo na nta gobo, an nta Firawuna baka. Mais Firawuna, Alla daraga. A ga daraga fini ɲa ka moxo. A ga daraga ɲa ka moxo. O maxa digamen gillondi vidéo ŋa la tono, o na daga katti o ro yimme ŋa lenki, o bugu yimme ŋa lenki, na tugu ti xibare be ga Soninkara yi, gudungunu ye ke be ga Soninkara yi, waxantaxu ke do, xatantaxu ke do, lemburaxu ke be ga Soninkara yi lenki. O sunan xawa sere su ga ya nan contribution ni sakati brebe. O ku sefe yimme ni brebe xa ga na ti xayi xatantaxunu o tuwano ku benu go maxa yi, nanti xayi xatantaxunu ku ŋa. Fumbe be ga na ri xa ga mulla, xa na sebe tindi, xa na da katti silamaxu ŋa, nanti Alla an da ko, Alla fare ɲa an da ko. Fumbe be ken ga xa arranger ne, xa nta xa murunu Alla an da ko ba, ma Alla fare ŋa a ma ko. No xa soxolanta ke, xa nta tale tirindindi ku ŋa. Ke xibare be gi tadu ne kome ɲa, pati kome, ne hore ɲa, ni tunkalle me, ni debugume, ni almami ɲa, Alla an da ko, Alla fare ɲa an da ko, ture ɲa an da ko, ma jaxonti Abdoulaye Bati ya, suxunanti almami Baraji ti, ke ande, ken. Et pourtant, keme ke sine wujunu ku sinu ŋo ga birene no ŋa, ke be ga pasene no ŋo su ga tu. Ku be ni Soninkara o ga di légaliser o su ga tu. O ri n digama su kama bane bane. A dagante ŋeni, a légaliser nte ŋeni, Alla ga da haramu, na haramu, na haramu. A légal nte ŋeni o dambe noxo ŋo ga deberini Soninkara, o ri ni bane su émission deberi bane, bane, bane. Donc, me lenki, sefen nta ken kama, sefen ga ke be kama, yo émission ku deberini gobo ɲa ni me lenki, sefen ne tuwano ku a kama. Sefen ga tuwano ku be ni kama yi lenki, an ga kindi suta di ɲi i da soxu ma jaxon ke ŋa, an ga kindi suti soxu Abdoulaye Bayi, a do Almami Baraji, a do Suxuna. Geli debi ŋo ga nti jabini ma kota gon ke ga nta jabindi yogo ni mugu, Cheikh Abdoulaye Ba renme ŋa, Demba Ba, i ga da jabindi yogo ni deberi, i ga da waxante yogo xiri na jabi digamu ŋa nti Cheikh. Xa ga na ɲa mulla, o ku ma dungi jabini, parce que waxanto ɲa ni Soninkara, a su de kacce mbegi waxanten tangana war do fon. Donc, o ku ga mi jabu ma dungi jabi, mais bire ba gari xa nan jabindi, xa tuwano to ku jabini, xa no ku tuwambel ni a wa lo ni jabi. Ni xa ku ɲi me ga na li jabini xari, xa ga décider jabinde na ɲa xa no ku a xilo ni jabi. Tuwambel ɲa katta tuwambel jabini, xa ga ni jabi, xa fa ga jabini moxo ke be nta jabini kundu ŋa. Bo xa kundange xa har so de wori, o fabe ŋa o kawe, a do gida, Mahamadu Touré, Alla ga na wuyimputo da su wuyimputo. A ga ma kay, tirindindano yogoni da katte na tirindindu yogoni deberi. Donc, i ga da tirindindu ku deberi. A ɲa sefe gebe ŋa, manxanŋen gobo, partout, digamen gobo, manifestation ni ɲa na daga ma ambassade Saudiya laxe ŋa na daga manifester, hara ga na ɲi bon, ke ŋa ma liŋo ku danŋo ga jofene no ŋa. Bon, xa, opposition ke ni lenki, tirindanu ku be ni ga daga tirindindi, i daga yimmene manne, i daga manne tirindi. Tirindinde ke xa da manne sagara noxo. Parce que n ke ga da tirindinde ke fama do jabindu ku be ni famu. Soninke ŋa dina gumu ŋa na digamu, i ga na Alla dalen ko, i ga na faren jabun ko. Ne digam bana wuta noxo nta kenge arrangé do wara campagne na muga da kiya ko. Ma an na ɲi fo ga noxon ta kembeli ŋi dangi dana kampi na ta da kiya ko kunta fotiri dina kurumba bangandi. Mais soninke na digamen cu terinka nanti Alla gar kebe ko ke noxu, a di n commen ŋomu, ke noxu, a do tonŋu ŋomu, a di n ke linŋu ŋomu, parce que a su na tonŋu ɲa kebe ga koŋini, mais a di n ke linŋu ŋomu, ke ɲa ni problème ŋa, ke ɲa patience soninke, soninke ken na terinkana, ku beni ga gemme a do kunna dire daga na, Alla an do ko fare ɲa ndo ko. Ku beni ga nta gemme, non, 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 tuwa kurumbani ke. Donc, pour maxa digamen gillondi, o na ro vidéo noxon ŋa. O do wori hijano beni ga daga, i yan daga kati o tuwana xoren ŋa, ken ga ni Cheikh Mohamed Touré, Alla ga no dawo imputu. I ga dagi tirindindi. Mais sasa su da duɲa journaliste ya, su da duɲa tirindina xorey, alors que tirindinde sharia ni ŋa intitu. Ku beni ga di hay kanin citina daga i ga daga taxu kati papa ŋa. I ga daga tirindi, xorni tirindi na tirinka, o na tirinka ga tirindini moxo be, a di ga da fume be tirindi. Yo, ke be ngara hige sima, la xisuda ko dubane. Digan kungo ko xibare ke di. Ke be Alla gara ko, ke be fare ngara ko, ke be go kappa ga to fatiya. O gangeli ko ma ko ke. To ke ani sasa. Golle men to. Wallahi, wallahi. Donc, suru kuna ke fahamu. Voilà. Hay medumu. Déjà, o ga haqqati be sasa, o ga haqqati be sasa duna, o ga na wutu France ya. Problème ni benu go ma hay. Serengi hay kan citini nan daga nga jofe ma Makka, ma la fare jamane nga jofe ma non. An ga dan topu nungu, an ga daga ku xibaru a tirindino. Alors que solution ni nga ɲime ma, an ga daga ku a tirindi. Fo tana gantanke ma nga tirindi. Ebe fo gebe inke ba nga ko nga daga nga ko papa tirindi gi ko. Xa an tirindi mo ko ke, hay mena tirindi mo ko ke fay. Tirindinde ni ya gellanga fontu anga mulana fo kafantu wa xunga mangante fontu anga mulana tu. An na daga kati sere be ga tu, an na tirindindi, an na terinke. Xa non, a ma ken deberi de. A tirindindi, a ga duguta tirindinde ŋa, a da papa njarabi. An daga tirindi fo ŋa, an ga tirindi fo ŋa, an ti i ti ke, mais pourtant te wo toxo ke bane yani. Donc papa n xa daga damba te ŋa ti sisi, Soninkara, koma xuntono toxo ke bane. Donc Soninkara, koma xuntono toxo ke bane. D'accord. A ɲanda ko, a ɲanda ko, an da ko papa nda ŋa ti Soninkara fo tana ntono ŋa koma xuntono toxo ke bane no. Donc papa n xa an ga da katuwana xore ke be a xa da confirmer nanti no Soninkara fo fontono ŋa toxo ke bane. Xa da ke ɲa ko. Donc xa ga da ken ko ke ta xa yimmi an da confirmer nanti toxo ke bane yani, xa ti ba toxo ke bane ya. Xa su an ken da ko, an da papa njarabi a da ko, an da ko, a xa da confirmer nan toxo ke bane. Donc i continue masala ŋa, xa su de masala ke terinka. Mais masala ke noxo ŋa xa yille papa terinka na ay mege yille ke be ko ŋa xati. Xa yille papa terinka. Tunda ba annabi a ga na hadisun xara, a mara ga tin soronda. Haram fo marante ma tin kome. Ken soron condo me ko soron. An ro xonti tu ay me na xadi. An na to gulami. Le a ga ke kelima ka banan kome, parce que sere to mo na jakko. Xati nan ti gulami, maxa ti abdi. Yaxare ɲa nan ti jariyati, maxa ti amati. Kusun do manga na jikulle soronga. Ando maxan kapalle mallo. Maxa digame ko ngana ga nekke do. Voilà, bon, nga simono sondi mugu dome. Bon, xa ga na terinka waca dina ŋa, xa ga na terinka. Dinan to no ɲa fay ko. Nge tara papa njarabi. Digamun jonga dinga, an dan digamun ko, an tan mula fere ana ɲa, o ga gemme moxon be, ke be go su kapa, ganto su fatana. Mais digamen palande jarabi, an ti fontono ŋa toxo ke bane fale kome. Mais xa yime de, cassette ke mu manterinka, xa de vidéo ke mu manterinka. Mais vidéo ke la fenga xa yime na papa ɲime terinka, ga yille ke be ko ŋa xa ga nda so na mugu dome. A ti Alla farende kabana, an tan na maxa ti sere yime a da kome. Parce que koma xo kene sondu me ɲa bono ne su, koma xo kene sabote ne. Donc an na maxa ti sere da kome yime. Jonga dingi ku ɲa nti kome ke toxo bane. Mais ça, c'est fagati Alla farende kaba yime na, an tan na maxa ti toxo. Donc ku kata kolene kamo. Ku digamu ku kata kolene kamo. Pourquoi? Parce que soro ɲana ya xongure gari jarabi na sankundi na wardo fonga. Donc digamu be a xagi konga yime ga yille digamu ku a ga yille ni contraire kon. Sinon toxo ke be xa ga ti ken bane ni, toxo bane ni Soninkara. Alla fare ne ken ɲa tu nanti toxo ke yime soro ali na ganta gemiya. Alla fare ɲime ga sada ga daga na ga ti xara toxo ke yime a wara. Kisiyo ne maga maxay. A ɲime a fa gira confirmer, n ken ta tu. Jonga dinga toxo bane, toxo ke bane xa fa ga interdit Alla fare maxay. Donc a ɲime a fa ga yilla ko sasa. Donc ku kata kolene kamo. C'est pourquoi nga ti vidéo ke xa de terinka, mais xa ma fam. Sere su de terinka, an da no kuutey, an ga da ke be wute, ke be ga linganda do ke be ga nta linganda ndi wuta an daga. Mais an ga na vidéo ke yime terinka fofi ga kolene me. Donc kene no, o na ɲi le terinka na xadi, i ga yille fu. Wa ma ti sama ko to. Hore nga Qur'an, ay hadith, ay fiqani. Imbogu ken kamma, fitina cuna kan. Wa nga la ke diga me ke be. A to ko lada ɲa. Xa ga na yi le wala xatam bi se xeexe. Xa o amen dara xa ga na. Anti sogoni. An ti golli ɲaŋa da. An ga ti golli ɲaŋa, an ti soxono sere be da. Est-ce que an na faxaye? A bari fatale, toxo ɲan toxi. Ken toxo la ta gili kunduwa. Voilà, bon, je pense que o do ko xa mugu do me, je crois que n daga sonda mugu do me, peut-être minga soninke muku, ou bien ɲa ma famu. A faga, papa ɲime do ka gi digamun ko ŋa ta da ŋa tangare digame kebe ko Soninkara ko ma gun taxano lada ɲanno. Mais lada kene manne, lada ke base ntene manne, lada ke tingengiri kammo, a base ntene manne. Donc, nge ke xala idu laga na xadanga nanti lada ke xa nge lene baka, na vidéo go bagandi, na lada ke na bagandi, na labandi, e Soninka leme be ga tu nanti ngir kebe ko gare ɲani, amma besoin an na mbogandi jabi dalini taxo, o na masala do me. O na wasala do, o na bukti kille muru, o na kini Soninko. Parce que nke muradin peti, na li taxo pour na fo garandi, ou bien nan taxo pour na tuwaxu a koy. Muradin ni ya na bukti kille muru, na tongu muru Soninko nga famu. Donc, ngerni vidéo mbagandi lada ke bane kama. Lada ke geli sere be ga tu nanti ngir kebe ko gare ɲani, mi ngir kebe ko ncanku, minde fo ke fende fo bege. Amma besoin ni jabi réseaux sociaux nu kamara li taxuwa. Ɲeŋuye, ɲeŋuye, o su na labandi, o na ko na labandi, o ga tongu be to o na bagandi, o na kini Soninko ŋa. Mais a faga ti lada. Lada ke nga mula na kebe ko papa nda kube ndega daga Makka, i ga ma ko ŋanda ŋa. Lada ke ni lemburun tan xanne ɲa. Lemburun tan xanne ɲani, parce que i ga na ɲi yaxu kudire mun na xa ŋa yo komo ɲani, benda bara koma ho, faba debe ɲano ande ɲen copi, benda bara koma xa mbaka debe ke ya. Donc i ga na jofe fanka noxu keta fanka ŋa ne xiri nda daga taxu. I na ti ya lada ɲani, lada ɲani, na ɲaŋa nda, na ɲaŋi nda. I nda ile kati yaxu ŋa na mugo daga lenki xa ya, o gor kebe kono, o ri labandi wo. O ku debe o ku, a ni ke ni kilin bura xoy. Ni kilin bura xoy. Donc, i nta ken ko ŋanda ŋa, ku la nta ken ko ŋanda ŋa. Sinon, lembura xo gefe lada. Na ɲaŋa nda, na ɲaŋi nda, nta xa ɲani nda ŋa, c'est ton problème. An ga nta ɲani nda, nta xa ɲani nda, il est où le problème? Il est où le problème? Mais o maxa tangutu lada ke kama, o ke mo taxundi lenki, o na ri sefe ken xa kama spécialement. Mais xoro ɲi li tane kana xadi, xibaru bene ga xibaru noxo ŋa, o su na vidéo ke tane ka do. Ani talamano mu kuɲani na ga ko, ko bangara mo. Iti i watini sasa, dembumaxu, il faut a ɲa suwa. Almamaxu, il faut a ɲa suwa. Iti wa ken xa ko. Iti a na xayi de, iti qala wa qila, an wa. Mais ke xa wa koni. Iti a lo hay ko ma ke me de, il faut dembumaxu, almamaxu, a su na baga wo suwa mbana. Ke xa wi xa maxa, xibari ke. Nan to won to bi ni. Xar tirindi na ke mugu, xara daga yimmentu, a fay pourtant, a fay Allah faren debe ɲa i kundo, a fay Alkaba, Allah ke ɲa i kundo. Mais xar mugu a ga digamu ku beni ko. An ke nangiri Afrique yere, an nangiri Soninko noxo, an na digame mugu, an ma laba, an me ken digame, an ma tangutu, an ga ken digame labana. An nan daga taxu, an ga daga na tirindindi ke, an ga daga na sere tirindi, sere be ga ma mugu yimmetu. Moi, je pense que an ga da mugu nanti tike, tike. An na laba, xa da mugu koy. Xa da kama ŋo jon kini ŋa, xa da kama vidéo kini ŋa, xoroji kama ni nan digamu, non. An da mugu a ta, an daga taxu, nan daga seren tirindi na jarabi. Nan daga seren tirindi na jarabi mugu ŋa. Mugu ke an ke ɲa, an da mugu a ke ma mugu yimmetu. An ke nda mugu a ma laba. An ɲimme de ko na ŋa insista kama nanti ti a de ti. Mais an digame ke, ay ti ke, an ni ti ke sahandi ya, parce que an digamu kula fe sere be nan digame ko ŋi moxon pay. À la fin, an da sahandi nanti ga kebe ko ŋo toŋa. An ke xa ta ma mugu. An da mugu soro ɲa. An ke ɲimen ta tu sere be ga da ko. Donc, comme an ga n kata gilli, nan daga ma Allah faren jamanen ŋa, nan daga taxu ma Alkaba fo laxen ŋa, an ga tele ti ti, an me ti ke laba, an ga ma laba digame tana, tirinde tana tanke maxa Soninkara problème tana tano ku falle. Donc, an na fo mugu kundun ta, an ma laba, an ma fofo, an na daga ko, an ga ma laba, nke na laba ndandanga, an na duro ta ni su vidéo tana, na laba ndandanga, tigame ke kongi no ko maxa kongi moxo be, na laba ndandanga, an ga na daga tata, na daga papantirindi, comme ça, na ken xa seriyan ko ŋanda, o ɲi li tane kana xati. Almamaxu, kamana ɲimma, fare ɲimma da surutini yo ke. Ken ba jogo xabila wala fo. An ga na ti, an ga ɲa almami, almamaxu jarti nan kita maxa. Fare ne manne ko, sallallahu alaihi wasallam. Ya ummul qawma aqra'uhum li kitabillah. Sabani nga xati ya fulana aqra'un nas, huwa al-faqih, huwa al-hafiz, huwa al-taqi. Ku sarti ga na kita ma anime. Allah ɲa almami. Ari hadisa nga i ga na ɲa, i su ga na ɲi soro fili siko. I su hufaz. Wana fa ko nda hadisa xara sere. Sunna. Xasuna hafiz ke ko ta nga hadisa xara. Wana dangi. I ga na ni, i ga na yoko ken xay. Xana fa ke be fina goro islam ba kunno. Mais ken sahaba nga xati. Xalenki ku fili ro ku baga. Hafidul Qur'an, alimun bi sunnati Rasulillah. Ku ga na kite sere be a ku ga ma tani me. A ma ɲaana almami. Bon, amma Xabila ŋure, hore ɲani, kome ɲani. Madabu kutu kuma sefe ke kammo. I ku, i Malike digame ya, ya ummul qawma aqra'uhum li kitabillah. Aisha, komi yugo Zakwan, a ni salini ti ya batina kati fare. Tayba, je crois que o su ke xa mugu dome. A ga ra digame kebe ko nanti de mugu, a ga ɲa mulana kebe mugu toronga, je crois que a ma ke mugu, an ta tala la xami. Parce que soro, a ma su ko soro ku ga tini ti lada ŋalima mini ɲana, a ma ko lada ŋalima mini ɲana. Parce que Alla alimami, papa mpa giri ke ɲa ko. Alla alimami, sariya ni ɲana Alla ga di kutu, kun ŋa na saha sere be kam. Xabila ntay, kome ntay, hore ntay, sariya ɲana Alla ga da kutu. Sariya ke Alla ga na kungo mu na gom sere be, kun ɲa ko ɲana alimami. Alla alimami pa kiya. Mais xa ku lada ŋalima mini ɲana xay. Parce que lada ŋalima mini ɲani, sere ŋa na fati debe ŋa, sere be ga ɲi sallini alimami palle, debu me nga tini alimami nda ŋa maxa daga salle, parce que a tinti ke lada ŋa. C'est-à-dire que Alla ti sere be ga sallini an palle silami, a ga na fati, parce que furen obligation be ga debe ŋa, sere ga na kara, xasu ga na barate la firindi, a junubu ŋa deben cuyi. Mais sere bane ga na kita, ga na daga firindi, junubu mbogu deben cuyi, mais a baraje na kama ɲa dan. Je crois que lada ŋalima mi lanta ke digame girindini. Mais lada ŋalima mi ɲani Alla xalle a ga toxono ŋa, parce que debugu menti i ke lada, i ke lada da ken coxi, donc Alla xalle na maxa terenda kam. Almami na laraga nan taxi kaŋa, nan bartele salli furenŋa, ti parce que debugu menti ta tinta lada ŋa, a ga nta debe lada ŋa na maxa daga salle. Lada ŋalima ma falle, Alla almami ɲa gani papa ngara ko moxo be, almama xungan choisi ti ke ɲa. Parce que almama xungan choisi ti ke, an ta xa ɲana xabila. Parce que xabilan xibaare ke ya fagar ti ke. Mais almama xungan choisi ndi ti Alla faren kille ɲa, jammu gefe, gamisi kenta ɲa. Sinon almami sere nan pati furenŋa saxa, tili salle, lanta tele salli, debugu men tinna maxa daga, parce que ta tinta debe lada, i be ga nta debe lada, o ma salle. I be ga nta debe lada, haranga la lada ŋa. Non, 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 salle nta ɲana kamay. Donc la nta kele xamini sere danŋa, parce que o ku banŋe de, o ku banŋe modaxu, almama xu ne xabila ɲa. Ken xabila to an bilila siki xa kane, a na sigi hafiz alquran kane, a na salli taxay. Donc ken lada ŋalima mi ɲa, lada ŋalima ma xu ɲani. Lada ŋalima ma xu ki be ga na xara. Alla gare killu ku be ni ko. An gari timme, a gari sharenu ku be ni ko ge timme. Be almami ɲana ŋa. Mais an ga na sigi bana ntan jamu ke yani ga ma timme, lada ŋalima mi ɲana ŋa. Donc sere be ga na bar daga na salli fure ti parce que debugu menti ta tinto lada ɲo ma salle. Donc an ga salli ti ku be ni a su salle ma daga. Parce que a su salle, parce que a ma daga salli ti Alla, an daga salli ti parce que ay debe lada ɲa. Parce que Dieu est clair. I be ga na beti ti kebe, an beti, an baraje ne ke ɲa. An ga na daga miside, an ga na sebidoro xorolo na koroso pour nan tanda vraiment Alla mbatana ɲana, i gar ko bane ɲeme, an beti ɲeme. An ga na sumi nanti vraiment nanti ken Alla nkanna na ya sumi ni ay salli ni, i gar ko bane ɲeme, an baraje ɲeme. Donc o da famu nanti almami ni ku be ni ga bar daga na salli furunŋa parce que debugu menti maxa daga salli, xa ga salli fure su, xa ga duwa, xa duwa undo ferenti ŋe cumbana. A duwa kenta fure su ga an ga ɲime gollu maxa i be ga gol ɲa, an nan gol ɲa, mais ku almami ni ya ga duwa nda ŋa ti Alla ga na xafaranda, Alla nta fofo xafarana nda. Parce que ri debugu men pare ɲi mera la fare. Debugu men ɲandi choisir ti ke ɲa, i mera la fare. Voilà, i ga na duwa nda ŋa, an ga ngollu maxa. Parce que daga na du, i ga daga tu ke, daga duwa ti lada ɲa, lada timme, a ɲeme baraje fofo ntay. Voilà, donc, ke yani. Xoro ɲi li tan kan xari papa ngar fumbe go kempa. Ko me ɲa, almami, ke li ga futin do ke ɲa. Écoutez tout, mais a suri ke xara Muxtasar Xalil do. Parce que ti, almami ŋa ɲa sere be sabotu ndere kente. A na ɲa fo timmante. I ke dungana jangale mera ni almami. Parce que almami ngongondini ya, a ɲamarindini ya. Sere mbara be sigi, i ga tini Amadou Touba. Goli bure. Wala na jiku ko a ɲime jiku ni ɲani. Fasi be ɲana i kan lata. Almami na sere be sabotu ndere kente. Parce que a ɲamarindini ya, a kabandini ya. A na ɲi amar tabantu intene soronda xa. Ke ya ti ko komen cembe. Mari ga mata Habib. Komen cembe, jangalle men cembe, langere men cembe. Voilà. Bon, moi je pense que ke noxu, ken jaabi na ga tini ku be ni ga tini kene kome, mane kome, mpabane kome. Donc, xare tarinka nanti Alla faren ke ŋa xati ŋa kome ŋa saleti soron. Mais imam nu ku naxati, je crois que xa yitu ntaxa xaranŋundini, mais ku ne Imam Maliki kille ɲa, la plupart o ne Imam Maliki kille ɲa. Mais a ti Imam Maliki kille ŋa, i kunde kome ŋa, il est interdit kome na maxa saliti sere. Parce que sere ŋa na saliti sere, a ɲa sere timmante ɲa, donc kome mpeti sere timmante. A ɲa sere be lojuru gante, donc kome lojuru ɲane. Donc jangalle me, a do langere me, ku maxa salenti sere. Kome, a do jangalle me, a do langere me, ku maxa ɲana almami. Papa ɲanda ko. A xa ma ko a ti de wutu kitabe ɲa, kitaben ko xa danŋa ma xaranta tu. Donc, ku be ni ga tini nke kome, mpaba kome, ma kome, anke, Anti, an madan paba ke ɲimente. Donc, an ken do jangalle me, a do langere me, xana sariya bane. Jangalle me do langere me, xana sariya bane. Ma ko papa ɲanda ko. Parce que, souvent, xay me jabini fini yogone, site ke kama. I be gana bugun keno, gana ti kome, an ga tan ken kome, jangalle me. Pour ti détail ni kini, parce que comme réseaux sociaux, nous, ils sont pas cadrés. Ils sont pas cadrés, fo a li nanga, konter nanga, jabindo gona ranga, tirinde meranga, tirinde gona ri, a jabindo meranga. Donc, mais, sere be ni ga ti n ke ni kome, n paba ni kome, ma ni kome, an paba da ma bege, parce que sere gebe kara, a ga kala, a ya in kolla nga libéré na kamako, parce que a la be nanti komo timante su ga ye, a su do, a su ga kala, a su timme niya, ne kan kille kitana ngan kata baka komo, n kaga, na maxa kara, nga kala koma xuy quoi. Koma xun toxo, a su di ke ɲa muru. An ke nga ti na mano kome, an paba no kome, an ta tu ma an paba a do ke ŋa min kara, i ga ɲaana hore moxo be. An ta tu ma ma do ke ŋa min kara, i ga ɲaana hore moxo be. Alla da ɲi ŋa n ke nda n gomu kiye, kiye be an ga n kata ŋora xu ŋutu. Parce que garantan koma xu ɲono koma xu ke xasbike. Papa nde ko i vidéo ke noxo sere be ngari vidéo ke tarinka. Koma xu ngari haqqati be, gana haqqati ŋa, Soninko nga ɲino sal, Soninko nga perdre ni pouvoir ŋa, Maninka ni nga pouvoir ŋuti garo koma xu ke continuer ni. Mais fo kana chronologie ɲa kinoyi, est-ce que ke ŋa xatiri faren palle ama faren ŋa xati ɲani? Parce que fana chronologie ni ɲa kinoyi, parce que koma xu ke chronologie ni nxayi a sandi no xogoy. Et puis Soninkara koma xu ke, wala nta digamun Soninkara koma xu ncuka, mais ku ga beren no xu, mais ku gajaga. Donc ken koma xu ŋa lay baka nga ken kongo, komo yogoni gari moxo be, a ga ɲa moxo be, lay baka nga ken kongo. Donc na ken cedandi nda témoin ndeberi. Et j'attends celui qui va démentir, an na taxu yere, o na ko, o na labandi. Donc, c'est-à-dire que ku be ni ga ti ni n ke kome, n paba kome, donc, an ke, jangalle me a do langere me xalanti ɲaana almamiya. Donc, an paga ke ku ŋa ma da n paba da ŋa, an ma ko, an ɲi me da mugu tuwana ɲande ko. A xa ga do ko a da bo kitabe ɲa. Donc, xa na sérieux. Parce que lebu ɲaana n ke ŋa, lembure ɲaana ŋa, donc, c'est tout. Donc, o famunu nanti, o nta tini i ma ni fabani, parce que o nti i ma ni di fabani ga kalla, ou be ga birene, i monti hammintu. Mais an ke be ga ti kome ɲaana ŋa, lembura xu ɲanta. Parce que a fami nanti fo ke be tamburo bane yere, an ga birene, an ga na i tele kara, i na kifini kita ko fumena 1000 euros, 1500 kina ŋa. A, kome vraiment kero kuma sire ɲa na daga, ma finda i na bien, i na bien kuta na daga, lembura xu ɲanta, c'est bon. Donc, an na fangani ke ɲa. O ken pamunu, an na fangani ke ɲa, o ken pamunu. Donc, ɲamla na ko a ko xadanga, e comme ngor ko moxo be fini yogoni, o na kun koni labandi, o gani ko gani labandi, o leminan tuwaxu ŋa, a do tuwaxu depe ŋa, mais nga ke be muruni, be gana mugu, an ga mulo nan digamu, xiri, an nin xiri, o na digamu, o na tongu muru, o nte me kutande fe, o na tongu ɲa murunu, o ga kini soron. Parce que ke xibare noxo ŋa, nga mula nan digamu fo fana be kama ke vidéo falle, ke ni xatanta xuɲa. Soninke, o do mugu nanti marakaye, nalumaye, xabila ke su ti Soninke nta fotu waxanto ɲani. Mais nanti Soninke xatante, jamais. Sere su ma do mu ke muku. Parce que Soninke ɲani geli, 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 an ga ma sare, an ma ga bereke muru na taxundan kani. An ma bereke ndangi fala ɲime na ri, an na bereke muru na kofu ke ŋa. Sarana batten do, kangollen do, saxa batten do, kaw batte. Donc Soninke ken bereke nke, sere yime do sere me kuta ken. Mais lenki, lenki, lenki. Peut-être berekinton kara, mais Soninko mpay xatanta xuɲa. Debu yogoni ŋerini toxon ko 30 do millioni 2 CFA tambon pay. I ga bertana men daga kini fankanga pour na i gare ke na ɲa tongu. 30 do millioni 2 debu ko ke ɲa tambon pay. Harama dalla xayi a ɲa no ɲa gajagan ko i ga daga tribunal ŋa no ŋa. I toronge ŋa debe be gana i me toronge. Lemina lamane ɲa li sigi tribunal la ŋa ti xada millioni 3 kini ndaga kini juge ŋa. I na xa tongu ɲa, i na xa gare ɲa tongu. Millioni 3 de kini ya lemina da sanku. I ma kita har lenki a bertangi kamay. Yetu. Xatantaxun xoto ke. Mais xatantaxu ke kitene mane, debugume ngana ɲa xatante, ani xatan josin deben cuway. Parce que debugume be ga fet xatante ke xibare ganari, anta lemun xilina anta xada 100 euros, 100 euros berta xana kofme. 10 000 euros, 15 000 euros, ini xay. Ige xay no kube ndanga to daga kini juge ngo daga kini procureur nga c'est faux. I me ani gana no. I gana xa telefota, i ti debuguma xungutu, ti almama xungutu, xaga ma xalisin xay, na ɲa debugumu, na ɲa almama xana xalisin xay, xana xayda. Donc xatanto xayre, xatanto, xatantan xirs, parce que xirsa na ɲa xatanten ta, awre dugi ke suɲana xatanto ɲa sadaga, sadaga baka xirsaxu. Donc debe su, debugume suwa, an ga ndebe ɲa xili. Tilemunu na berte na xalisin kina, an ga tela kini juge nga, pour na ngare ɲa tonga. Debugumu xatante, donc ay xatan, iren xatanta len kuto ku xili, i xalisin bertana me yekini. Soninkara lenki fofo tungo. Kam maintenant, o ga gano ku xalisini bertana, o ga yitu lorni, do gunne noxo. O gano ku xalisini bertana, o ga usine ni cigana, o mo ganta kararo gunne, mais non, 30 do millioni 2 debu yogoni fay ke ɲa lenki. I ga xalisin bertana me, i ga kapa me 100 euros, 200 euros, na kofu me, i na xalisin kofu me, keme ujune, million, millioni 2, millioni 3. Ini xay tele, indi xay tele, wuro na ga juge ngori. O procureur, no problème de juge ma ngana ri, indari procureur ni suxora, ni suro koso ŋa, berekintare me ŋa ni xalisi ɲiga. Kebe bire be an ke ma ga ɲi botoxan lopini, an ma ga ɲi botoxan lopini, a ga telle soxo. An ma ga ɲi suwangumanti ŋa na da garni pour bereken na lanke ŋa. An ma ga ɲi soxo tonge ŋa nan bambu, a do soxo tonge kiyen ŋure. An te yigene, an te minni wuro ŋa, ndara na wiya xo ŋa, a ga sorene, a na fejiri ŋa, a ga kesu deberini, pour an ke na bereke kita. Ken ŋa xata ma ga ɲi ken deberini, ke ma fa isa xa tranquillement courant do fe ŋure, ay tele lo kole ŋa irini. An ke ma remme ɲa ga bertane me, ga xalisini bertane me, a ga tella kini ke ma remme. Kone berekinten. Lemburu xatanto, xatante bana ni xalisin bertane a ga dene ke. Ke xatanta xo an sanga ŋa waca. Na bure be ga kille ke 30 do million 2 debe. 30 do million 2. Ke ɲa tambon pay ya fina. Golle ɲime me ɲime fina parce que soron ŋa kason. 30 do million 2 ke ɲa xay soron daga ti kun daga kini procureur ni. Procureur toxonte koŋini. Seda nante baka. I xalisi ŋa xayini dangata sere dantanto ani complot ɲani. Soro yi maxa yere. Soro yi maxa kara. Ku bene ga kara, kunna réclamer xaderti. Ku bene ga yere, kunna mago, yo na kofume, yo na den, yo na den, ndi kini, kunni xallum bege, i na karan kon xallum bege, i na raga procureur n kuɲi da na photo ŋutu, i na 5000, 6000 kini a ɲeme, i na xalisi kutu ŋeni, kanin xobo ni teru ndeberi, i na ti xatanto ku da xara, xama bar, xama dugu tefena, xama xa war, xa ga na war su xatanto ɲana xay, xa fa ba ɲiɲe ke, xa fa bando ɲiɲe ku bene gari gari boy, xa duru xoto xadi tangari, xa bertandi, ménage do plus gume a berta gan kata dalana, xalisi nga jange, o nda ke. Ɲamula na kuwa kon xadanga, gelli ngero sere be danga sokenga. Ngero sere be danga sokenga, ti laxar xannunga, a na mpe maxati Alla me gelli digamu ku linŋo ɲagani, ngero kubeno ke gama gomu sere be jikile, ma ko nan tana ngama jikile. Ngara muriye ngani kebe ngero kubene ko, a na ɲi girincondo menga, ngero kubene ko ndi ko ti Alla ya, i gomu Alla ya. Mais ken kutten ka gama linganda gana ɲi étage be a na du fitan nan xoron xoso. C'est un problème. Ɲamula na ke ko xadanga, vidéo kutu ngerni, Alla gan kisiye do tange, ɲo daga sudanga. Alla ga no su betu laga. Donc, ɲamula na kuwa ko xada leminantu a xo. Gali sere be ga tu ngero kubeni ko contraire ngiya. Nta mula nan toxo WhatsApp ni kudo ku direnga. Nkiri an nali, o na taxu, o na masala, ngero kebe ko kille gefe. O na kona labandi, o na tongu muru, an xalle ɲagan tongu, o na bagandi kat soron. Parce que lenka gana ɲi ke do Papa Touré ngana me kama lenki, nda su taxuna na tirindi, o na digamun ko ni labandi. Ɲamula na kiya ko, xadanga, nku inen kati papa nga, gelima kata nga, alo silamin kutencu, nga kebe muruna maxay, i gi teli hiju ɲa, nati hiju yime fe teli business ni ngay. Parce que sino sina hay kanin ko tunga tele umra nga, nga hay kanin kata nga tele umra kamenta ndebe nga, anta xalisin kini tampinte yogo, anta xalisin lono yiti tingu, xa sine su angana 100000 ro umra, angana 100000 kini gere keme yiti tinge lori, kembara ja ɲampu nga ndanga sine su umra, tanke nga tele business mane tele business, ndaragi business ke keta, inar taxa ngure no ngana hay kanin citi pour mbogu vidéo nga, iyo ti be gana Touré ɲin ko la ngor ta sute la fay ina wori. Donc, drogo tana du crosia, i be gana ri hiju nga garan kuɲi, xana me kuɲi ti Alla, tirinde ga sere be maxa, a na wutu kaseti nga na xay katanga, na taxu tranquille, a na crosia, a na jabi, a na du crosia, i maxa daga do sang. Parce que o suyetu nanti, o papa nga ga bogu, a ga ti Tijani ne bandinya. Kara Soninkara su tanta sakuna li Soninkara. A ga ti Tijani ne garenya. Soninkara ser, parce que Soninkara son Tijani ya. Soninkara surtout Gajaga, su ti ya Touré la taxi Gajaga. Parce que a ga ti Tijani ya na garenya, Tijani ne bandinya. Ken di laxar xalla mani an ko ngi Touré ndang. Ken nga xati, me tona lo kolin ka sigini Touré nda, me tona misire sigini, me tona pasi xali de. Me geli ke koma xo sefene lagar ke ko. Xar berta mbagandi, o na fere ɲa Touré na mbogo, o na kanta gada bomo ko ande Soninke ngori. Batano ɲani me Allankanano fe. Batana ndo Allankanano rien à voir. Batana ni tengi xo xana ɲa koroso mo koroso wara la fare maxa hay ka dinka yisi mana ma keɲane, keɲane dina nga hay ka feti dina, korosu feti dina, dina ne an xalisiye ɲa, an ga kebe ko ngana ɲa, an ga gollu ndeberni. Mais batano ɲani betiye kene mane salle sume, rien, ado fofo, ado Allankanen ta kille. Parce que betiye ken ni physique ɲa nga deberni. Allankanne mbaka tangollu ndandi gan xannu. Donc Allankanne ke ɲa xoto betiye nga fina. Donc ɲamula na ke ko xadanga. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alla gando gomun tatana. Comme ngor ko xada mo me masalantani nga gobono. O tuwano xa xilo diga taxuno ga diga munu. E yinga ni ko ngodanga. E sere su gana ɲa nga diga mu contraire ko ngo. Annin xira nari. Nga kebe mulo na masala ɲa taxundi. O na dialogue ndeberi. O na masala. Donc, ɲamula na ke ɲa ko xada. Kenda ngen palende inde promesse yogo tu site nin kama. Nanti nga baka kati Gajagan ko nga. Xeren xeren taxu maxayi. Morike Bacili anda an gesere nda an garanke. Anda an gesere nda an garanke nda an jare ngerni kata xay. Donc, xa vo kalni ko na yilli yoni labandi. Donc o na tu gella gana ni gajaga xanne ɲaga xama ma xanne ganta xama o labandini. Voilà, ngarni katta xa inshallah, ngar laydu kebe wutu comme kiyana urgent ngar dena kane. Donc vidéo baner ni ken xa falle après sikkandi ngarni katta xa. Allah gana ɲangi ndanga su jomu do xeeriya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Xada xa xiɲaɲi dome. Jibi Jara nan care Soboku, nan xoro Soboku, fan xore ke xanne ŋa. Taxuno ko kena pare, an ga na muku Jibi Dambelay. Bon, madu minda ko a kongi moxo ŋa, mais a ken no kongo kunda. Assalamu alaikum warahmatullahi.